Өссө төгүл түһэ сарданан Сахабыт сирин олохтоохторо өссө биир саҥа күн үүннэ. Бүгүн бэс ыйын 25 күнэ, нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук. Эһиэхэ бүгүҥҥү үүммүт күҥҥэ барыгытыгар ситиһиэри баҕарабыт. Оттон тута холбоокку кытары көрбүт буолуохтаахха бүгүн Дьокуускай куоракка былыттаах, онтон күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр этэллэринэн бүгүн күнүһүн уонна сарсыарда кыралаан ардыаҕа диэн сэртэлэр хайдах буоларын билэн турар биһи көрүөхпүт. Халлааммыт туруга чаас аайы уларыйар. Онтон биһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриибитин саҕалыыбыт. Буоларын курдук бүгүн биһиги оттон эмиэ үгүс элбэх эһиэхэ интэриэһинэй сюжеттары бэлэмнээтибит. Онно биллэн турар биһиги ыалдьыппытын кытары бүгүн сарсыарда кэпсэтиэхпит. Онтон бу сарсыардаттан хаалааҥҥыт эһиги күн устата саха телевидениетын кытары бииргэ буоларгытыгар биһи эһиэхэ баҕарабыт. Оттон бүгүн биһиги моряк күнүн бэлиэтиибит итиэннэ аан дойдуга славяннар доҕордоһууларын уонна сомоҕолоһууларын күнэ. Онон күн ахсын туох эмэ бэйэтэ туһунан эмиэ кэрэ-бэлиэ түгэннэрдээх. Онтон дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕын сиһилии билсиэҕиҥ. Ол курдук Саха сиринээҕи күнү дьыла кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн, бүгүн киин улуустарга сарсыарда 14-18, күнүһүн 18-19 градус сылыйа, илин эҥэр 14-17, күнүһүн 16-21. Оҕур улуустарга бүгүн сарсыарда 8-10 градус сылаас, күнүһүн 15-18, Бүлүү бөлөх улуустарыгар Сарсыарда 13-16, күнүс 19-24 градус, Өлүөнэ ылын тардыытынан бүгүн сарсыарда 16-18 градус сылаас, күнүһүн 21-22 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда 9-14, күнүһүн 19-22, Халыман Дигир улуустарыгар 14-22, күнүс 18-31, Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 13-17, күнүс 18-23, Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 5-16 градус сылаас, күнүһүн 8-25 градус сылыйыа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 градус сылаас, салгын баттааһына 747 миллиметргэ тэҥнэспит. Бүгүн күн устата куораппытыгар илинтэн сөкүүндэҕэ 3 метр түргэннээхтик тыал үрүөҕэ. Бүгүн күнүс салгын температурата 18 21 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьэ түгүрдүк онон үүммүт күҥҥэ эһиэхэ барыгытыгар ситиһиэри баҕарабыт. Оттон тоҥоойу дьоннор баар буоллаххытына биллэн турар эһиги чараас куоптата эбэтэр куурката кэтэргитин умнаайаҕыт бүгүн ардыыр диилэр, онон зонтиккытын эмиэ умнума. Онтон билигин бу чааска республика тиһэх сонуннарын сиһилии билсиэҕиҥ. Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Ойуур баһаардарыттан муниципальнай таһымнаах ыксаллаах быһыы режимэ Саха сирин хас да улууһугар биллэрилиннэ, чуолаан Дьааҥыга, Уус Алдаҥҥа уонна Ньурбаҕа. Муниципальнай тэриллиилэргэ тустаах режими киллэрии баһаары утары охсуһар күүстэри мобилизациялыырга эрэ буолбакка, уоту төгүрүтэргэ, умулларарга уонна нэһилиэнньэлээх пууннары баһаартан харыстыырга анаан республика саппаас фондатыттан үп тыырылларыгар көмөлөөх буолуоҕа. Маны сэргэ от ыйыгар баһаар турар куттала үрдүүрүн учуоттаан, киин уонна илин эҥэр улуустар баһылыктарыгар эрдэттэн бэлэмнээх буоларга, нэһилиэнньэҕэ сырдатар үлэни ыытарга сүбэлэннэ. Быйылгыттан орто үөрэххэ туттарсааччылар докумуоннарын судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө туттарыахтарын сөп. Ол курдук бэс ыйын сүрбэһис күнүттэн орто идэлээх үөрэх кыһалара абитуриеннартан докумуоннары хомуйан саҕалаатылар. 2019 сүрбэ үөрэх дьылыгар бюджет сотугар уопсай 6422 миэстэни көрдүлэр. Мантан 3 тыһыынча кэриҥэ миэстэ тохсус кылаас кэннэ туттарсааччыларга көрүлүннэ. Быйыл алта үөрэх кыһатыгар докумуону e.yakutia.ru судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө биэриэххэ сөп буолла. Итини сэргэ от ыйын сүрбэ бэһис күнүттэн киин тутар хамыыһыйа үлэтин саҕалыа, манна улуустарга баар орто үөрэх кыһалара докумуоннары Дьокуускайга кэлэн тутуохтара. Саҥабыт сүүрээммит диэн уопсайынан быйыл образовательный портал еду Якутии нөҥүө абитуриеннарбыт докумуоннарын туттарыахтарын сөп. Ити боруобалаан көрүү буолар, быйыл хайдах үлэлэриттэн будущем үөрэх тилтэрэ барыта кыттыһалларын курдук гына. Саҥа алта идэлээхпит быйыл, ол курдук докер-механизатор, лаборант-аналитик, информационная система обеспечения градостроительства, алта хаҥа специальность набордунар быйыл. Бэйэтин идэтигэр улахан үөрүйэхтээх киһи үлэҕэ киирэригэр үрдүктүк сыаналанар. World Skills программанан устудьуоннар экзамен туттаран улахан уопут ылаллар, ону тэҥэ идэ таһымын үрдэтэллэр. Дьокуускай куорат үрдүнэн уопсай сүрбэ сэттэ колледж уонна техникум тустаах программа нөҥүө экзамены тутар. Ол курдук Дьокуускайдааҕы коммунальнай тутуу техникумугар бүгүн сантехника, ититэр ситим, тутуу, штукатурка үлэтэ уонна кирпииччэни түһэрии диэн хайысхаларынан экзамен ыытыллыаҕа. Манна устудьуон биир сыл иһигэр туохха үөрэммитин, тугу иҥэриммитин көрдөрүөҕэ. Ахсыҥҥа бэлэмнэнэ дьот, экзамен экзамен бүтэр. Аҕыс аҕыс сүрбэттэн кэлиэхтээхпит, экзаменныбыт, хаттаҕалы. Аны хатта чааскалыттан долгуйабыт, хайыбыт. Тахадем туттаран ибит экзаменбытын. Пиччалар дааннаатыбыт, хаятыбыт, курдук инструменнарбытын хаятыбыт диэбит курдук. Оннуттан үшөттөн хадеми туттарыахпыт диэн эрэллээхпин. Дьокуускай куоракка баар уу эбийиэктэригэр рейдэ барар. Нэһилиэнньэ сэрэхтээх буолуу быраабылатын кэспэтин туһуттан инспектордар үгүс дьон мустар сиринэн сылдьан сэрэтэр тэрээһиннэри ыыталлар. Сөтүө кэмэ саҕаланыаҕыттан оһоллонуу, дэҥнэнии түбэлтэтэ бэлиэтэнэ илик. Билигин 202 микрорайоннааҕы пляж сүрүн хонтуруолга тутуллар. Ону тэҥэ рейдэлэри Табаҕа уонна Кангалаас сирдэригэр эмиэ ыытыахтара. Быйыл пляжбыт бу кэлэр нэдиэлэ ортотугар арылларын былаанныы сылдьабыт. Роспотребнадзор санэпидемстанция уу кумах пробатын ылан бэрэбиэркэни ааста. Барыта нормативка сөп түбэһэр. Совместно с парком культуры и отдыха быйыл туох общепиты уопсайынан дьаһайыахтаахпыт. Холобура, былырыыҥҥытааҕар элбэх точка баар буолуо. Уонна уопсайынан спасатель спасателлэр дежуригыныахтара алта сэттэ киһи уопсайынан. Уонна сарсыарда тоҕустан киэһэ тоҕус киирэ пляж үлэлиир. Саха сирин норуоттарын һэтти спортивнай оонньуута буолара тоҕус күн хаалла. Оонньуу уота бэс ыйын сүрбэ үһүс күнүгэр Майаҕа тиийдэ. Бу күн эстафета кыттыылаахтара уоту аллара Бэстээхтэн аҕалан Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыгар Николай Старостиҥҥа туттардылар. Онтон эстафета халайааччытынан уһун тыыннаах экстремал спортсмен Дмитрий Горохов Хүрбэччэ сыл устата уопсайа 17 оонньуу уотун халайан кэллэ. Аммаҕа күрэхтэһии кэмигэр үс тыһыынчаттан тахса спортсмен кыттара күүтүллэр. Салгыы улуус баһылыга уоту Мэҥэ биир эдэр кэскиллээх спортсменыгар Георгий Шергинга туттарда. Сүүрүктэр уоту салгыы ыаллыы сытар Амма улууһугар атаардылар. Бу эстафета уота биир да ыйдаах буоллун, биэс ыйдаах буоллун, биир да хонуктаах буоллун, уот диэн уот үрдээх хэрэхтээх эрэ тугу хэрэҕи уонна үрдээх болҕомтону эрэйэр. Тоҕо диэтэххинэ уокка кыттыһааччылар, нэһилиэк оҕолор, хаастаах дьоннор, спортсменнар бары кытталлар. Бу чааска сахалыы тылынан тахсар сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Коллегабар Оксана Устиноваҕа иһитиннэрии махтанабын. Бу курдук өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын эһиги хас чаас аҥарын ахсын бүгүн астыда сиһилии билсиэххитин сөп. Онтон биһи биэрибитин салҕыы ыытабыт. Ол курдук бүгүҥҥэттэн Дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар Хотугу сулус диэн элбэх жанрдаах өрөспүүбүлүкэтээҕи телевизионнай күрэх хайыы хаҕаланар. Бу туһунан биһиэхэ бүгүн астыда сиһилии Хотугу сулус оҕо дьиэлэрэ академиятын салайааччыта Татьяна Афанасьевна Гоголева билиһиннэрэ. Татьяна Афанасьевна үтүө хастарданар. Үтүө хастарданан. Дьэ бүгүҥҥэттэн хайыы аҕа саастаах оҕолорго күрэхпит саҕаланар. Долгуйуу өттүн баар буллаҕа дии. Оннук бөҕө буллаа дии. Быйыл 23 төгүлүн ыытыллар республикатааҕы Хотугу сулус күрэхпитигэр буоларын курдук долгуйуу, түбүгүрүү сүрдээх элбэх. Ханнык баҕарар тэрээһиммит оттон сыл аайы уларыйан иһэр, олоҕу кытта тэҥҥэ хаамсар. Онон биһи быйыл эмиэ холобура благотворительностьпыт элбэх. Ол курдук холобура билин нам олоҥхо ыһыаҕар үрдэ үчүгэйдик этэҥҥэ дьон Саха сирин дьонун бартын биһи телевидениебыт үчүгэй баатык көрдөрөн бары хайдах эрэ үчүгэй настроение киирбиппит ыраатта. Оҕолорго буоллаҕына биһиги Нам улууһун оҕолоругар анал бэлэх сертификат биэрбиппит. Биллэн турар, бу тэрээһиҥҥэ төрөппүттэр сүрдээх түбүгүрэн, бары үбү-харчы кыттыһан, ол иһин бэйкинэргэ подарок оҥорон оһох Нам оҕолор кыттыахтара. Уонна Хаҥалас улууһугар Нөмүгү нэһилиэгэр эмиэ бэлэх биэрдибит. Ол курдук биһи Сахабыт сирин биир эмиэ историятыр бастакынан олох халайааччы быһыытынан суруллубут Сопрун Саранов сүүс сааһа туолла уонна биһиги Софья Сидоровабыт Саха сирин биир үтүө-мааны дьахтара халайааччы эмиэ үбүлүөйдээх ыла буолла. Инэнэн биһи бу нэһилиэккэ эмиэ үрдээх улахан үлэни ыыппыттар. Ол курдук холобура кинилэр бу Носов 17 үйэтээҕи таҥаһын Светлана Ивановна Петрова салалталаах олох үрдээх түбүгүрэн иистэнэн олох атын тыыннаах ыһыах ыһыах буолла. Уосанан Саха сирин культурата сайдыытыгар биһи эмиэ бу оҕолору кытта үлэлэһэн сэмэй кылааппытын киллэрэрбититтэн үрдээн үөрэбит. Билигин бу дьэ оҕо тэптэртэн кинилэр бу күрэххэ кыттаннар үйэттэн дьэ опыт бөҕө. Улахан эстрадаҕына тахса оҕолор аҕайаҕа хуохтар ол курдук холордун бу күрэххэ анал бириистэрин биһиэхэ билигин дьэ бу эстрадабытыгар ааттаах уоллаах сылдьар. артыыстар бу Ника, Айсен Аммосов, уонна Семен Ченянов, итиэн ону тэҥэртэн кини салайар бу Snow Voice бөлөхтөр эмиэ бэлэм онно бэлэхтэрин турараллар. Да, бэлэхтэрин турара сылдьаллар. Ааспыт сыга биһи кыра оҕолорбутугар Василий Еремеев, Константин Степанов кэлэн ыалдьыттаабыттарын хартка түспүт оҕолор үөрэн-көтөн аҕай барбыттара, ырыаларын истэн, кинилэр санааларын истэн, кинилэргэ бу туох буолла үөрэнэ сылдьар дьоҥҥо, бу хотугу улуустан үүнэн тахсыбыт дьоннорго. Ольга Подлужная эбит көтөн хаалла, Хылаайа дьэ кыттыах былааннанар, онно кини били куруук дуогабарга сылдьар буоллаҕа дии. 97 сыллааха Ольга Подлужнаяҕа бу Альбина Дегтярева халайааччылаах үөрэнээччигэ саха фольклорун лауреата диэн үрдүк ааты биэрбиппэр миигин хаһыакка хоруйан тураллар. Дьэ бу хохол кыыһыгар саха фольклорун лауреатын үрдүк аатын тиксэрдэ диэн. Ото билин бириэмэ көрдөрөрүнэн бу оҕо чахчы талааннааҕа, билин оттон уже аан дойдуга биллэр улахан хомусчут буолла. Онон кини халайааччыта Саха сирин ааттата сылдьар. Онон Альбина Дегтяреваҕа дьиҥинэн үтүө махталбын тиэрдэбин. Кини кининэн сирэйдээммин тыһыынчанан ахсааннаах уус-уран салайааччылар олохторугар бу оҕолорго талааннарын анаан быйыл оттон биллэн турар бирииспит элбэх. Ол курдук биһи уустаах Избеков, Сергей Зверев үҥкүүлэригэр эмиэ анал бириистэригэр бириис, бириис оҥоруохпут. Хыл аайы тугу эрэ хаҥаны үөрэтэри киллэрэбит. Биллэн турар бу биһиги Хотугу сулус күрэхпит Хотугу сулус оҕо академиятын тэрийиигэ төһүү күүс буолбута. Ол курдук аан бастаан 97 сыллаахха конкурс саҕаламмыта. Онтон 2000 сыллаахха Михаил Ефимович уурааҕынан академия тэриллибитэ. Онон бу биһи Сахабыт сирин телевидениета уонна радиота оҕо сайдыытыгар улахан төһүү күүс буолар биһи тэрилтэбит. Оннуттан бу кадр кэннигэр турар сүрдээх элбэх үлэһиттэрбит, оператордарбыт, звукорежиссердарбыт, туох баар бары техниктарбыт, монтажка олорор режиссердарбыт. Бу саха телевидениетын норуотун сайдыытыгар биир улахан кылаата буолар диэн. Ото чахчы даҕаны бу дойдуга араас кэмҥэ кэлэн бардахтар экономика даҕаны балаһыанньатыгар диэххэ маныхаттан өрүү баар хотугу сулууспалаах. Үгүстэр олох дьэ хайа даҕаны балаһыанньаҕа кинилэр иһин биир бу дьэ кыттарга бэлэмнэнэн олох үттү симэнэн бэлэмнэнэн кэлэллэр. Ото биһиги тумус киһибит суорун омуллаан эппитин курдук норуот күүһэ көмүөл күүһэ. 97 сыллаах дьон сиргэ үлэтэ хамнаһа суох хаалан баран аҕалар барахсаттар оҕолорун тутан кэлэн кинилэри сиэтэн сылдьан бу күрэххэ кытта сылдьаллар харахпар көстөр. Билигин кризис, ол гынан баран атын кризис буолла. Билигин төрөппүттэр били эмиэ олох уларыйда быһыылаах урукку курдук олох били сахалыы эттэхэ олорон эрэн ньиргиччи көрөр киһи аҕыйаан иһэр. Ол курдук ыксаан сүүрэн-көтөн үлэлэрин ортотугар кэлэн дьэ выступайда тохсомморун сүүрэн хаалаллар. Ол үрдээх охсуулаах буолла. Ону мин бүгүн күндү көрөөччүлэрбин эһигини бүгүн икки чаастан саҕалаан Хотугу сулус күрэх күрэҕэ кэлэн көрөргүтүгэр, оҕолор энергияларыгар бэйэҕит таптаан көрөр хараххытынан уонна бэйэҕит күүстээх энергияҕытын көмөлөһөн хаҥа холустар тахаларыгар көмөлөһүн хасын 26 чыһылаҕа киэһээҥҥи концерт эрэ хаччалаах буолар бу буоллаҕына Маалыкай кулуубугар биһиги штаты таһынан босхо үлэлиир куруук биһиэхэ көмөлөһөр Иван Харитонов халайааччылаах культура киинигэр биһиги үп хаччы өттүнэн көмөлөһөрүбүт билиэттээх оҥор кинилэр билиэттэринэн Онно кинилэр бу кулууптара кризиһинэн сибээстээн быйыл киирэр, ол гынан коробката эрэ тутуллар үһү. Онно ис тэрилин ылалларыгар бу көмө буолуоҕа. Уонна оттон хас биирдии көрөөччү кэлэн ытыһын тыаһын таһынан бу Семен Чинянов билигин Россияҕа аатырбыт уолаттарын кыргыттар уолаттар кэлэҥҥит көрөҥҥүт Семен Павлович кэпсиир кэпсээнин истэҥҥит бэҕэтэр эмиэ опыт ылыныаххыт. Оннуттан биһиги эмиэ биир киэҥ туттар киһи Виктория Дайнека буолар. Онуота Хотугу сулус академияҕа бу үөрэммит юнкордар даҕаны билигин сүрдээҕин бары салааҕа үлэлии сылдьаллар. Опера уонна балет театрыгар уонтан тахса ведущай улахан солистар таҕыстылар. Онон оттон бу Михаил Ефимовичка махтанабыт уонна бу биһи Хотугу сулус конкурспутун ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр тэрийсибит ол хаҕан үөрэх министрэ Евгений Саввина Михайловаҕа күн бүгүнүгэр дылы бу академияҕа салайсан үлэлэһэ сылдьарыгар сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэбит. Надежда Семеновна Толбонова норуот айымньытын дьиэтин директора уонна биллэн турар саамай улахан күүстээх эппиэтинэһи ылыммыт Николай Иннокентьевич Петров ол хаҕына телевидение директора этэ бу билигин эн курдук онно кини бу Россияҕа аан бастакынан оҕо тыыннаах куолаһынан ыллыырын кэпсиирин барытын көҥүллээн күн бүгүнүгэр дылы бу Хотугу сулус үлэлии сылдьар онон Хотугу сулуска кыттар оҕолорго төрөппүттэргэ уус-уран салайааччыларга барыларыгар ситиһиини баҕарабын уонна бэлэмнээх кыайдын. Оннук өнөтө чемпионатсыны бүгүн сэлбэкэн штабкар махтанабын уонна бүгүҥҥү бүгүҥҥэттэн хаҕана күрэхпит бэс ситиһиилээхтик үрдүк таһымнаахтык аһыаха аһаргар баҕарабын. Махтал. Оттон биһи биэрэбитин салҕыытабыт ыһыахтар салҕаналлар. Маныаха тоһотору көмөнө биһиэхэ Туймаада ыһыаҕа буолуоҕа. Оттон үгүс саха ыала бу бэлиэ түгэннэргэ кинилэр саламаата астыналлар. Үгүстэр эһигиттэн оһоххо буһарар буоллаххытына, аныгы олох сиэринэн духовкаҕа эмиэ астаныахха сөбүт буолаары буолан убаһа истээх. Сиһилии Надежда Полетинская сүбэлиир. Мин бүгүн эһиэхэ саха былыр-былыргыттан сиир төрүт аһын саламааты астаан көрдөрүөҕүм. Сүөҥэй ылабыт. Сүөҥэй бүөһэн бырыһыаннаах сэппэрээдэлинэн сүүрдүллүбүт бу сүөҥэй. Манна биһиги 25 бырыһыаннаах 200 миллилитр убаҕас сүөҥэй кутабыт. Маны кутаммыт кинини буккуйабыт. Сүөҥэйбин 400 грамм ыллым. 200 грамм убаҕас сүөҥэйи куттум. Уонна маны маннык буккуйабын. Ол буккуйан баран, бу мантыкпар 2 столовой ложку бурдук кутабын. Дьэ маннык ытыйан бараммыт, мантыкпытын дьэ билигин уокка олордобут. Уокка туруорукпут. Саламааты маннык чугун иһиккэ буһарар ордук. Тефалийын хобордоохторго барсыбат, ол иһиттэн бу маннык былыргы чугун иһиттэр онно наһаа үчүгэйдик барсаллар. Бу маннык барытын кутабыт, саламааппытын састаабын. Уонна мантыкпытын орто уокка, наһаа күүстээх уот оҥорбоппут, орто уокка тэптэрэбит. Кини бэйэтэ манна уулуоҕа, хойдуоҕа, онтон үрдүтүгэр арыытын таһаарыаҕа. Саламаат үрдүтүгэр арыыта таҕыстаҕына, ол ата кини бэлэм диэн. Ити кэнниттэн бу духуопкаҕа угуллар анал иһиттэри ылабыт уонна манна убаһа хартатын түгэҕэр бурдук үллэрэммин кутабын. Уонна бу мантыкпытыгар томточчу бу саламааппытын Билигин мантыкпытын духуопкаҕа олордуохпут. Духуопкаҕа уктахха буоллаҕына кини үрдүтүгэр маннык ити арыыта туга маннык хахтанан кыратык өҥ биэриэҕэ үчүгэй баайдык уоннаттан тугун кытта саламаатым убаһаҥ бээтин хартатын амтанын ылар буолар. Ровно 20 мүнүүтэ буһан таҕыста. Бу маннык үрдэ бурдук бу туохтанар. Кыратык оттон аһаарыллыбыт курдук өҥү биэрэр. Эһиги маннык минньигэс саламааттары хаһан баҕарар дьиэҕитигэр үөрүүлээх сонун буоллун, киһи билиннин, дьиэ тутуннаххытына, кыра даҕаны туох эмит үөрүү буоллаҕына астыаххытын, дьоҥҥутун күндүлүөххүтүн сөп. Сүбэтин ылынаҥҥыт, эһиги эмиэ убаһа истээх саламааты астаан көрүөххүтүн сөп. Оттон бу кэмҥэ чэйдии олоро көрөөччүбүт эһиэхэ минньигэстик аһаан диибит, сырдаан аһылыкыт иҥэмтиэлээх буоллун. Биһи биэриибитин салҕыыбыт, биһиги биэриибит WhatsApp нүмеригэр эһиги илдьиттэргэ кэлэллэр. Онтон ааҕан иһитиннэриэххэ ол курдук күндү балтыбытын, эдьиийбитин Бүлүү улууһун Хаҕын нэһилиэгин ытыктабыллаах биир тутаах олохтооҕун атыы-эргиэн туйгунун Вера Алексеевна Львованы 60 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ күнүн ититик эҕэрдэлиибит. Эн, эн биһиэхэ кыһамньыҥ, сүбэҥ-амаҥ, көмөн иһиҥ махталбыт муҥура суох. Баҕарабыт эйиэхэ чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, үгүс үөрүүлээх уйгу-быйаҥ олоҕу, олохтон уонна үлэттэн дуоһуйууну. Эҕэрдэни кытары Белолюбскайдар, Львовтар, Березкиннэр уонна Седалищевтар бүгүн хастарда эйиэхэ итиистиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Салгыы барабыт. Сунтаарга олорор убаастыыр дьүөгэбин, ыалбын Янкова Светлана Николаевнаны 60 сааскын туолбуккун ититик истинник эҕэрдэлиибин, баҕарабын чэгиэн доруобуйаны, баҕа санаа туолуутун, дьиэ кэргэҥҥэр тапталы, уйгу-быйаҥ дьоллоох олоҕу. Кууһабын, сыллыыбын Дьокуускайтан дьүөгэҥ Евдокия Андреева диэн биһиэхэ бу чааска бу курдук эҕэрдэ кэллэр. Эһиги бэйэҕит эмиэ иһитиннэриилээх, эҕэрдэлээх буоллаххытына, биһиги биэрбит WhatsApp нүмеригэр суруйуҥ, биһиги ааҕан иһитиннэриэхпит. Биһиги биэрэбитин салҕыы ол курдук кэлэр сюжеппыт биһиэнэ экология туһунан буолуоҕа. Бэлэтэн таххыттан дьэ көрөөччүлэрбит эһиги бөҕүс сыыһы төһө наардаан быраҕаҕытый уонна Бөххө тулалыыр эйгэҕэ төһө харыстабыллаахтык сыһыаннаһаҕытый? Маннык итигэ эмиэ бэйэҕит хоруйдагытын биһиги WhatsApp нөбүтэгритиэххитин сөп. Ол бэлиэтээн этэр буоллахха, интэриэһинэй чахчылартан этэр буоллаххына, 35 устуука пластиковай бытыыккаттан киһи биир флисовай кофтаны тигэн сөп эбит. Ону тэн токуйдаан көрбүккүт да. Онтон аан дойдунан саамай элбэх туох бөҕүн быраҕалбытый диир буоллахха, манныгы миэстэҕэ биллэн турар табах тобоҕо буолар. Сыллата 4,5 миллиард бу маннык бөх туллар тоҕуллар эбит. Иккис миэстэҕэ ас тобоҕо, онтон үһүс миэстэҕэ кумааҕы уонна хортуон. Оттон наардыыр буоллахха биллэн турар бу кини иккистээн оҥорууга тахсыан сөп. Оттон сыллата бу экологияны харыстыырга үгүс тэрилтэлэр бэйэлэрэ эмиэ киэҥ хайысхалаах үлэни ыыталлар. Биир маннык туйгун үлэлээх тэрилтэ туһунан Карина Семенова кэпсиир. Городова үлэлиир тэрилтэтигэр айылҕа харыстабылыгар уонна экологияҕа сыһыаннаах тыын боппуруостарынан дьарыктаммыттара онус сылыгар барда. Ырааҕы инникини көрөр бастыҥ салайааччылаах буоланнар саҕаллыбыт кыымы мүччү туппакка күн бүгүн үс сүрүн сыалы тутуһаллар. Үс салаа тахсыбыта. Бу ууну, уоту, уопсайынан бу биһиги сирбитигэр баар ресурсаны харыстааһын диэн, иккиһинэн бу пластик хаһан даҕаны оттон өр баҕайы сылларга симэлийэр пластигы кыччатыы уонна бу экологическай темаҕа сырдатыы үлэни ыытабыт диэн быһаарыммыппыт. Ити курдук офистарыгар экосистема оҥоһуллан хас биирдии үлэһит батареяны аҕалан туттарар, туттуллубут кумааҕылары лотокка араарар. Маны таһынан хас биирдии үлэһиккэ таҥастан тигиллибит суумкалаах, пластик оннугар кумааҕы стакантан иһэр, илдьэ сылдьарыгар термос куруускалаах. Уонна бу хыллата батарейка хомуйабыт. Ити батарейка наһаа дьааттаах уонна ити өр сытан баран хороҕо тэстэллэр дии уонна туох эрэ тахсар ити олус кусаҕан туох дьайыылаах. Ол иһин бу батарейканы мунньан урут хаччыга туттараллар этэ. Билигин буллаҕына саҥа тэрилтэ баар буолбут трэш ту трэш диэн ааттаах ол онно кинилэр буор босхо туталлар. Уонна бэйэлэрэ анаан-минээн бу батарейканы суох гыналлар, утилизациялыыллар. Маны таһынан тэрилтэ үһүс сылын үлэһиттэригэр анаан граннары биллэрэр үс кыайыылаах бастыҥ этиилээх бырайыак 120 тыһыынчаҕа тиийэ сууманан наҕараадаланан бырайыага олоххо киирэригэр кыах биэрэллэр. Амый бу чаҕылхай проекторынан ханыыбын бу били Эйхорния диэн үүнээйини үүннэрбиттэрэ күөлгэ ол үүнээйи бэйэтэ күөлү ыраастаан кэбиһэр эбитсэ Уонна буоллаҕына бу Өлүөнэбит очуостарын ыраастааһын, ити араас оттон кусаҕан дьоннор диэххэ дуу, кинилэр былаан ити краскалыыллар диэ араас суруктар хоруйаллар, ол ону эмиэ биир энтузиастар инициативнай группа мустаннар ыраастаабыттара тимир тугунан щеткаларынан. Уонна то былырыын ити Ленскэй куоракка, быйыл Бэрдигэстээххэ ити паркалары тупсарыы үлэтэ ыытыллыбыта, скамейкалары олордон дьон сынньанарыгар. Уонна быйыл оттон биир былырыын бары да истибиттэрэ буолуо Бүлүү өрүс эмсэҕэлээбитин дии. Ол иһин быйыл бу Бүлүүттэн эмиэ түмсүү, экологическай түмсүү кыайда. Бу туох дииллэрий кэтээн көрүүнү ыыталлар. Бу Бүлүү өрүс уутун хаачыстыбатын кэтээн көрөллөр. Вот, уонна буоллаҕына Бу курдук бастыҥ, үтүө холобур буолар тэрилтэ хас биирдии үлэһитэ ааҥнаан турар аан дойду улахан кыһалҕатын кытта охсуһууга кыра кылаатын түмүгэ кэмнэммэт сүдү оруоллааҕын өйдүүр. Карина Семенова, Семен Афанасьев, Саҥа күн. Биирибитин салгыыбыт саха биллиилээх ырыаһыта Ольга Петровна Иванова Сидоркевич кини кыыһа Ольга Сидоркевич бу күннэргэ Саха сиригэр ыалдьыттыыр. Үгүс ырыа-тойук кэһиилээх Ольга Гилярьевнаны кытары Анна Васильева көрүстэ. Муора биэрэгиттэн ордоробун эйигин. Дьон норуот сүрэҕиттэн сүппэт, саха норуотун тапталлаах ырыаһыта, талааннаах мелодиһа Ольга Иванова Сидоркевич, төрөппүт кыра кыыһа Ольга Сидоркевич ийэтин куолаһын хатыламмат дорҕооннорун үүт-үкчү ыллаан дьон-сэргэ уйулҕатын хамсатар, сүрэҕин манньытар. Ольга ийэлээх аҕатын саха норуота олус долгуйа таптыырын иһин кинилэр умнуллубат айымньыларын үйэтитэр сыаллаах, төрөөбүт Амматын сиригэр-уотугар ырыа-тойук кэһиилээх дөрүн-дөрүн ыалдьыттаан барар. Ольга Сидоргеевич кэнсиэр кэннэ дьон кини толорорун өссө төгүл истээри саалаттан өр тарҕаспатын олус уйадыйа ахтар. Да, часто очень после концерта люди не расходятся очень долго. Я не думаю, что это эффект моего как бы вокального творчества. Это все-таки вот эта атмосфера, которая песни того времени, и они, мне кажется, в это время не устарели. Просто их, они мало звучат, но, но они, они очень актуальны сейчас, да, они очень душевные. Ольга Гелярьевна күн бүгүн ийэлээх аҕам бииргэ толорбут айымньылара радиоҕа, видеоҕа да олус аҕыйах суруллан хаалбыттар диир. Онон кинилэр ылламматах ырыаларын ыллыыр олохпор мин үрдүк суруктаахпын диэн этэр. Потому что в основном на радио звучат одни и те же, и люди не знают вообще песен маминых так вот в полном объеме, а их очень много, и они все очень интересные, душевные. Ольга Сидоркевич Москубаҕа 28 сыл олорор Серпуховка театриумугар артыыһынан уонна режиссерунан ситиһилээхтик 25 сыл үлэлиир. Соторутааҕыта Серпуховка театрыгар саха омук олоҕун-дьаһаҕын туһунан «Волшебная мельница Сампа» спектаклларыгар Ольга Сидоркевич ырыаһыт Сайсары Куолун уонна хомусчут Алиса Савиновалыын бииргэ саха ырыатын тойугун улахан театрга ыллааннар көрөөччү биһирэбилин ылбыттар. Огромную часть этого спектакля озвучиваем мы вдвоем. Да, это всякие звуки природы. Сайсары и Алиса играют на хомусе, озвучивают все битвы. Финальная драка озвучивается исключительно двумя вокалистками. И благодаря этому спектаклю я многому научилась, научилась действительно горловому пению и всякое. В общем, это, я якутами очень горжусь. Ольга Сидоркевич Серпуховка театрыгар үлэлээбит сылларын тухары туруорбут спектаклларын саха дьонугар-сэргэтигэр көрдөрөр улахан баҕа санаалаах эбит. Онон биһиги инникитин саха тапталлаах ырыһыта Ольга Иванова аатын ааттатар кыра кыыһа Ольга Сидоркевиһы кэрэ куоластаах ырыаһытынан эрэ буолбакка, режиссер быһыытынан өссө билиэхпит турдаҕа. Саҥа күҥҥэ анаан Аня Васильева, Дьокуускай. Ыраас күн даҕаны Манан биһиги сарсыардааҥы сахалы таһарын түмүктүүбүт, салгыы нууччалыы таһаарны көрөгөтүгэр ыҥырабыт. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.